Ace Ventura est en Afrique. Ils n'ont jamais été exposés à la maladie avant l'avenue de leur... J'ai l'impression que je vais être malade. Le danger est plus grand. C'est tout un envol. Et les animaux sont plus féroces. Pardon! Demande pardon! Jim Carrey, Est-ce que j'ai quelque chose dans les dents? Ace Ventura, l'appel de la nature. Je voudrais vous présenter Fanfan l'impec. Commençons le vendredi 10 novembre.